Hey, kama Trump no makana amwen. Amwen Trump no makana. Hey. Mukuzozo ti nthawi nake. Tiriana or sometimes even panopa. Mukuzozo ti anthu nake onzoti ndamakani kwambiri, ndamakani. Olo reality kuoneka chilungamo chikuoneka kuti chilungamo ndi ichi. Koma ndamakani basi makani akatikati. Makani usafuna kugonja. Munthu athumani bali anthu 50 yeka koma osagonjabe madzi anthu amene Trump ali gulu limene lija ndi anthu achanena kuti zithe kuti uthene nawo nguwauza kuti amwene chabwino mawina You never listen to me. I do listen to you. You're making a big deal out of nothing. This is a big deal. No, it's not. I don't. You know what? You're right. What? I don't listen to you, and this is a big deal. You're right, I'm wrong, and I'm sorry. Okay, well, I'm glad that you were able to admit that you were wrong. Of course. Wait a second. I know what you're doing here. You're just saying I'm right because you don't want to fight. You know what? You're right. Wait, what? I am just admitting you're right so we don't have to fight. You're right, I'm wrong, and I'm sorry. Wait a second. You're doing it again right now. Oh my God, you're right. I am doing it again right now, aren't I? You're right, and I'm wrong, and I'm sorry. Okay, well, I'm glad that you were able to admit that you were wrong 3 times now. Of course. Okay, now I feel bad. Maybe I was making a big deal out of nothing. Maybe I was wrong, and I'm sorry. You know what? You're right. You did make a big deal out of nothing, and I was right, and you were wrong, and you should be sorry. Now go make me a sandwich. Wait a second! chabwino mawina ndi apo bwete kuti nkhondo ithe Trump chokungumudzira se mwawina nkhondo ithe inapa nkhondo ithe okay Trump zimafuna zimene zozo Trump angofuna approval kungomudza Trump kuti amwene iniyo mwawina nkhondo iyi muona nkhondo ithe basi Iran langona kuti a Trump mwawina nkhondo ithe sipitirira sokona angozoti a Trump chabwino nkhondo ithe iniyo mwawina muona nkhondo ithe trust me ina Trump ndegulu kamene kajako chabwino lero ndakubwetsani ndithu a former speaker wa nyumba ya malamulo speaker la wakalekale wa nyumba ya malamulo kwa America komweko dzina lake ndimati Newt Gingrich wayankhula pa Fox television news ya kwa America imene yodalirika kwambiri Fox imene semapanga push kwambiri kuti nkhondo iyi ichitike. So iyeyi wayankhula mapoint okwana atatu. Mapoint amene wawa timvane pano. Mapoint amene watimawatchula nthawi zonse koma mwina anthu nongasi timayankhula ndifeti koma mwina apena yankhule mzungu komanso wandale wa ku America komanso afoma mwina anthu amvesesa sopano chimene feri matanthauza. Munthu ameneyi wayankhula kunena kuti wayankhula zinthu zitatu akuti as long as ngati zinthu zitatu zimene zizi sizinatheke dziwani kunena kuti nkhondo iyi America ife tikuluza basi. 3 huge challenges that this administration has tackled. 1 akwanena kuti ngati Strait of Hormuz pachatseka akukirani pamene pacha akuti ngati pamene pacha pali potsekedwabe dziwani kunzuri kumene kuti kuluza sikuti ndikuyena tikuluza ndithu taluza unless pamene patatsegulidwa pakatsegulidwa pamene kungotsegulapo basi tawina koma pamene chapo as long as pali potseka chonchicha akulo pepe tikuluza nkhondo iyi and zimene zikupanga affect even mitengo ya zinthu ku America zikupanga affect mafuta right ndi pele majabu nguzowaso niyo chimene chitika tingamalongosoleso za impact imene kuchitika zotsatira za closure zotsekedwa za pele majabu nguzowaso niyo yeyo yankhula choncho. The first is that, and they should have frankly moved on this on day one, they have to keep the Strait of Hormuz open. Yes. I don't care what it costs. If they can't keep it open, this war will in fact be an American defeat before very long, because the entire world, including the American people, will react to the price of oil
if the strait stays closed very long. So I lived through this with Reagan, as you did, in the late 80s. Keeping the strait open is the #1 job because it buys you time for the two other jobs. Number 2, akuti tizazindikira koma timochedwa kuona kuti asilikali amateteza boma aja ku Iran aja amachita kuti IRGC amene ajawo ali ndi amphamvu kwambiri kuposa amene ife timaganizira, komanso ali well connected ndi ogwirizana kwambiri kuposa ife imene malani kuposa ife imene timaganiziramo watero. So amene ajawo sungawathe bwinobwino ngati adakali ndi mphamvu komanso adakaliso ogwirizanaso zovuta kwambiri. So meaning ngono ndi wajawo ndi amene iwaja ndi boma ndi ketekete fo wajawo anapangidwa kuti tinakampakale kuti pali asilikali adziko ndi pali asilikali special ongoteteza yani ongoteteza boma. So amene aja alipo 150,000 tizazindikira mochedwa kuti anthu amene ajawo ndi amphamvu ndithu komanso ali well connected. The second job is we're going to discover that the Revolutionary Guard is tougher than we thought it was, better connected, and have at least 200,000 people who are true believers, and they have no future. I mean, right. Trump can say unconditional surrender. Right. These folks know if they lose power, they have no future. Number 3, chimana kamba chonda kuti zitheka banje si ife mini ngono zoti okay. Number 3 akwenda kuti anthu aku Iran ena amene tikufuna zoti apite musewu akatenge boma chifukwa tinakampakale Trump anakampakale kuona kuti akulu ife mbaya tutapanga komanso zisi zingatheke ngati niyo anthu aku Iran simukuchitapo kanthu. Meaning kwena kuti air campaign ngati kungophisa mwamba pa kana salendani sizingatheke, zofunika pa ground anthu. Pa ground asilikali ku America sangabwere, koma Trump amafuna anthu aku Iraniko kuti tengani boma. Nde mukudziwa kaleso zimene anthu aja akuchita ku Iran kuja ndi zinthu zimene zingapangitsa kuti ma Iran anthu aku Iran akhale ogwirizana. Mutha kuona chigulu chimene chinapita kukavotera kukasangalala kuti kwasankhidwa new leader. Mutha kuona chigulu chake, chigulu chambiri kwambiri chigulu, right? Amene chigulu kwambiri. Ndi mutha kuona ti anthu timene tinali m'manyumba moja nothing nakwanisa na video tinali m'manyumba upstairs mnyumba ngoti kumangokuwa ti anthu oti olo sangasonkhane pa kuguluso. Amene ajawo ndi amene akudaliridwa kuti atani kuti apite pa ground kenako akatenge boma. Masamu akumacha nepo chigulu ichichi ndi kagulu kamene kajako. Do you think ikugwira? Sikugwira. And the third challenge is, how do you arouse and organize the street, the 85 million or so people in Iran who do not want the current regime, but they're unarmed, they're unorganized, and that has to be solved. Yeah. So, Senator Winner, apart from that, Senator Winner anazayankhula kwena kuti nkhondo iyi simene kuchitika, and nkhondo iyi ikubweretsa mavuto kwambiri. Ndi ofusa nkhondo yachitika kale tipange bwanji. Ndi mkuluyo anayankhula America akulu aboma kuti akulu I think tikaitesa mwachangu nkhondo iyi I think itithandiza zikhala bwino kusiyana kuti tisiyebe zingopitilira. So the sooner the better. Mwachangu kuti ithe nkhondo mwachangu bola setuluza zinthu zambiri. Koma tikapitiliza izizi akulu sirani sikwira. Yeyo ndithu anayankhula ndithu mwachimvemvemve kufurukoza. Importantly,
The decision on going to war has to be about whether or not it's worth risking American sons and daughters' lives. And I think in this instance, there is no true national interest in having our soldiers there. So I'm sorry to press the point, but therefore, stop it now. Yeah, the war should never have begun. But you stop it. It has over, begun. Will you stop it now? Right. The sooner it ends, the better off America will be, the safer our soldiers will be. And I guess I won't apologize for wanting to pray and hope for an end to war. I think the sooner the better. I think if you talk to the families whose young sons and daughters are there, they would also be praying for a swift end to the war. Even the president is sounding more and more like he doesn't want to go on months and months, that he wants the war to come to a close. So I don't think we're that far apart in what we're... So, ine sinankhule maganizo anga. Zimene ndankhula pano, ndi zimene ndithu akuluakulu ku America akuyankhula. Tamvana ichi? Koma patamera nelamu kuti Trump ndi wamakani kwambiri. Iyeyo ndi magulu acho chito bili kwauza chabwino. Wawina we chabwino. We wawina. Wawina. Okay? Sibasi zata. Sibasi. De Trump rana. Sibasi. Wawina we wawina basi. Sibasi. De Trump basi. Okay, email pazimene zankhulira ndi athu haja zonsezi maganizo ano mukuona bwanji. Guys, thank you so much. Malawi and cameras, next video so ikubwera.